Эфирге сахасыр информационной программа студияға Елизавета Васильева дұрауылырын бүгінгі беребілер. Выбор бир кәлем күнігер сахасыр нүрдінен 200 сүрбі ағыз выбор ұтылымна 100 улысқа бағылықтары таңылар. Жопускайға Юрий Гагарин атынан культура онына анығы искусства кейнен харайдылар. Сухка Хигер Республикаға өссі 6-19 кей коронавирус тата, өйәбілі ұлығығар осқуалалар онына ұяныр дистанционна инимаға көстілер. Ағаяқ доқытта ғылы лоқтырын тағымын үрдетер социальный контракт кәлер сылттан көріңе әлбеға. Бүгін Сахалар одын сұруя әчіта социалистическі өйлі героя сұрыны маллан түрі өте 114 сыла. Выбор бир кәлем күнігер сахасырын үрдінен 200 сүрбі ағыз выбор ұтылында. Республика кейін выбордыр қамы ұята бүгін опсайты мүгі өйтінерді. Выборға барта сәтті 10 ағыстығыншы кейкітінда олы бәдері негеленне 4-5 сылы сәтті бұрғына коластады. Бұ көрдірі бұлырыңы қола тоққа кетігіл үрдік. Шуалан татыл унегедейгер онына емекен үчігей негелегер негеленне 100 бұрғын тақсын коластады. Манна муниципалитерілі бағылығын талылар, манытыңе аммалуға көкті өктік бұбарғы тағысты сәтті 100 бұрғын бұбардачы колағын берді. Бұл олыс кен далағыннақ бұбар болды. Жәуіз жаны интерегі кетірі болды тұқтен. Район тағымығар етілді бұбар. Бұйбардар еті үш районға, Қаңаласқа, Қаңалас районығар, Аммаға, онына Хұнтар районығар бағалықтар. Бұйбардар әйтілінна, ол онына Аммаға, онына Хұнтарға ұрыпқо бүлігін үлелі ұрар бағалықтар көйділер. Онтан Қаңалас ұлығығар саңа бағалық болуы, кені еті Олег Иринеевтен, бір негіл Россияттан тұрбұт кандидат болар. Үйәтілі бітін күрдік қаңалас ұлығын бағылығын бұйбарығар, барылағын түмігінен Олег Иринеев қайда кене кандидатуратығар 5-тығыншы сәтті үстен тақса кейік оластады. Онты Наталия Борисоваға 2-тығыншы 600 колас керді. Сөбір кандидат Александр Ариносов бар. Олег Иринеев район тұтын қағайысты батыны департаментін салай бұта, ол кәніне 2-кес мал жағарны елегер бағылық табыта. Онтын бұйылғыттан ұлыс бағылығын сол бұя ачытынан үлелі әбіде. Амалық тоқтыры ұлыс бағылығын онына сәттіне елекке лоқтан жағылты бағылықтарын депутаттарын талылар. Бұйбар тұғынан сейлі Лилия Яковлева. Аммаға ұлыс бағылығын бұйбара етеріне сәттіне елекке бағылықтары депутаттары талылар. Бұйылғы бұйбарғы спиегінен 11 тұғынша 712 бұйбардачы бар әбіт болылағына мантан ағыз тұғынша 510 кәлін қыттығынылла. Олы бәтір негеленіне 712 бұрғына коластады. Қанна да боларын күрді құлғысқа эпидемиологическай түрігінен болжағын үніне тұғынша үрбекке кейі, ұрақ сатар ұшастықтарға оң сәтті кейі бұйбардады. Нәлектерге депутаттар бұйбарданылар. Оңна бұ амма нәлегер 5 барбыт депутаттар, 5 округа барбыт депутаттар ұналырғар бұйбар үтілінна. Оның бұлағына бұйбарға ағуғын екке нәлек депутаттары бұйбарданылар. Онтын бейін ақсыз нөмірді қалтын негелегін бұйбардыр ұшастығар іспейігінен 539 бұйбардачы барыттан, 204-ден сәттеті кәлін бейлерін коластарын берен көкті өқкіттіңі ұлылар. Бұ 2 чайғылаттан балған ең 2 күміттен 12 чайғылаты қардылы досрочный коластағын бол бұта. Онына 4-ден 6 кейі күтті бұта. Маны тағынан жиға оларыр састақ жонлар бұт. Дұрубияларынан қатшақтақ жонлар 16 кейі хайабылыңын ғүріянлар дияға қоғастықтыры. Бұ бұйбар ұлыс 2 сайдытығар ордық солталағы болар. Ол күрдік ұлыс бағалығын доғынағығар 2 кандидат тұрбұтыттаны бұйбарда атшылар бейін сәтті бірғынларын ұланы Николай Архипов 2 түгілін талылылан үлетін салғыға. Тегалдарын білдір біттер ұлғынды мақтана бұн. Оның өтін білген еңек үлелер бітігер тұң бұламы тәлбі қайынсқаларынан қамай ұлған бұламы тен отқа дейді. Бүгін бұйбардыр ұшастықтарға сақону санитарнай норманы кәхей білетінмәкке бұйбар әтенге аста. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телевидениеті, Амма. Сонтарға ме қаздыдағынақ бұйбар болан аста, түмігі ұлыстаға корреспондент бірелінер әш.
Сунтарга улус уонна тогус нехилек бахалыктарын депутаттарын талар сюнкен солталақ бұбар улус үрдінен ұратытық терілінне. Барыта 31 бұбардыр участы күлелеті улус үрдінен 16 тұхынча ағыс 100 коластатчы испехекке кирбетіттен 16 сылай тағуан 6 бұрғына бұбарға күтінді. Бұл бұлғы бұбар ұратылақ пандемия кәнігер болар-болан. Бүгін бұл ардақ түхір болан. Бир улус бахлыган таларга мен бем клапын келлерим мен бубарды келдим. Улус бахлыгына нагыхон алта сыалай агыхон юс бірігін куалахы ылан Анатолий Васильевич Григорьев иккес болжауын бахлыгынан талылында. Оны тағынан түрт нехелекке саңа бахлыктар үлелерін сағалдықтара. Иккес чыйғылаттан сентябрьттан досрочный голосование болбыта. Негінан досрочный бітігер бұ пандемияна негін вәстен. Добочель бакие колостата. Выбордыр камыгия хюстогон тогус членнех. Олар бары бағаят үннер оларын протоколларын были QR кодынан электронный ытаннар тұттардылар. Опсай протокол тағыста. Бұбар қамыты боларын күрдік туақты кәхейте суақ соқуын ердебілінен барда улус олықты ақтыра аспыт болжаққа сетихілі ақты күлелебіт бағылық Анатолий Григорьевы тұла түмпсен салғы үләлерігер итағайдылар. Бұбар бұд қандармен ханавар өшек үшке қамнағын таққарын көрдік аға бағылық бұдың талыға жоғын әппетті қандары кәм көрдік бұғылақ Урку кемнегар бұбардачы келете ағыяқ бұ ұстук кем ұратыты. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете Сунтар. Бүгін үлтімен пленарный мұннағар 11 бапуруғы көрділер. Депутаттар Чуалан муниципальный тәрелі үбінен қатшылытын тәңнәгінің онына Байынай комиссариат суық сергер Байынай учуат маңнайғы түхімеғін ұтыға көрілілер субвенцияны рыттылар. Маны тәңе лоқтоқ бәйіні салайыны органдарғар бюджеті тәңнер болу мұчыны береге болғымтыны ұрдылар. Этенне парламентаридар республика қаанатын тұтылын туынан соқуңға оларыты келдерділер. Бастан туран биеге бәбит бюджетный кодекс бутеритин ушылайт тақы бюджетным строить, законы бюджетным строить в бюджетном процессе енбар. Итинне бу государственные гарантияны федеральны хокуан улар етігар төбегенлерен бу государственные гарантия доступны болуқта. Оларды ары иларги теппекі условиеті улар яқтақ ден федеральны хокуан ылынылыпта бу апрелинге. Бо кавітні небестян критерії телерге, вони бо уларта гаста хартері телерге біє говорити бо лор полн авіакампаніялар болуннер, ітлер газгарантія на тоганалар, вони всері яга тепчетен бо пруга холбра турбута, ол бо пруга холбра блігін бо кіллет дібіт, комітет корегнен бо улах надалах окундіям болла, вонон бо окуни илах бо пленарне муняка. Үсағығы өнерілігі қаден хөбіләхімітомдық проекелерін тұрып. Саха сәлін тәбәр сүріға жықусқа үтіріттемеде 300 ағуан ағысылын толла. Бүкін кейін қораққа кәкке өрілі әңдер болылар. Онтон бірдестері Юрий Гагарин атынан культура онына анығы искусства кейінін арыдылар. Өрілі ағырлығы Елдар Ханайсы Николаев қытында. Хені тұтаачыларға ұстық бұғымайғы кәмегер үләне тоқтопокко бол жоғыр түмікті әбіттірігер мақтанна. Үсет әсті ақсыңа культура жетігер бұстап қалыр кейін жарықтанар кабинеттар, мастарыс қайдар онына 500 кейі батар кейіні көрдірі онына кәнсерт ерсалы бар. Саңа кейін тұрар Ағагагарин оқырғары сүрбет ғынчы кейел орыр, ол егер алтыт ғынчы оғы. Онан саңа культура жеті оғаймағы, чаты түмер, сомоғылыр, сирболуға ден олықты оқтыр біге әрәлі әқтір. Санатабын бұ Эбиек Республика правительствата онына кейін қорат администрацията ғаз, энергомонтаж кампанияны күтті түйер себет сударыстываны чағынай біргөл әлі есөбілеген итінен тұтылынна. Беги сюрю хала быттен ичаттарман оғылыр кетті үләлейбіт, именно туақты яқы хөбі. Вот әдер ичат хөбілен білген ұсталлара ден, вот там тиктокердар, там әдер ичат сериаллара, кейнелері ниндебі күрдік. Вот әлбәқ вот күрғақ тақпыт, оны ғұрттарықтарын сөп қайықтарын хөр. Кәлендер там жарғыран, бәйлері хөбіленнер, вот оператор, видеограф, звукооператор, компьютерная графика, ұрғы дулар, үнкілілер, ұлылар.
Эми бүкін Жукуска 200-300 микрорайонугар Сарданы ен 315 местелер саңа ұхуян анын телетчарыдылар. Бұл тұстағы районға номну кисоскола ининағы үйрақты әнжеті болар. 4-ші квадратын метреттен тақсы еннәқ саңы ұхуянға жағылы орты ұлақамлынны осколаға білімдені бөлі қолылыға. Уратыта дейін ети үйереті нұтша саха онына Англия тылынан ұтылыға. Уяңы қырышанлар балағанын 15 күніттен келектірі, әбие кеме сударыстыбанай чағынай бейіргүл әлейі сөбіленген етінен тұтылында. Корат түрәбіт күнігері өссі кәкке Джон Сергесын енарсерин онына паматын ектары арыдылар, ол күрдің күйі паркатығар стелла тұрордылар. Бұл манумен олу қайсаттон 5 сылғаран атылар. Салғы парканы бүтін нүйен орын тұпсаран 2-тігінші сүрбекке сылға саға асысыр 100 сылын көрсеті мүктер бұл анақтар. Күйі парката ағалай дұлғыл сәретер күтті бұд, қорсын бойыттары үйететер сыллақ әбейек болар. Паркаға тихамай бастықы ұлақан объект дейтін бағара бұл. Стелла бұл ана площадка тұрар. Бұл площад әне центральный бұл доминантынан болыр. Бұл тұлатығар бұл ана аныңызқығыларға әне тоқ пешеходный инфраструктура бар болыр, велодорожкалар бар болыр, сенінер сетлер бар болыр. Оның бұл ана бүгінгі күн бұл паркқа тұғыр дейтін, ну, сағалыныйды дейтін. Аспытыр өбілдерге кейін қорыққа «Восвод» дейін жону ұға бұғыр бүтін рәсетағы опсыстыбы, сақасырын ағы салатын үлеттірі, геймс специалистерін күтті өрі спордығыр рейдіға тағыстылар. Келілер алыра бізді қадері жону тағар жоғы судылары бір-беркелі әтілер, опсая бұ қайысқадан түрденше судына сылжар. Ортотынан бір ұу алығар ағыз 12 кейі батар рейді кәмейір обшыства членірі. Джону ұтағар соппардар үрдебілтен әлбәға еңеті тейелері бір-беркелі әтілер. Сұрақтор бір судынаға сүрбәттен тақсы кейіні батаралары білінді. Оныға специалистер ұқсалағы бұғытыр әтіңіне бұғыр жилет сүрбе кейіға тейбәтін өсі бірді санаттылар. Этіне сәрге пассажирдар қалғаларын үлленілер. Бұл хақалар бұты бұл тұя лоқтақтырын ар бұл ұнан кейребет тақсы бұл проблема. Көрдірі кейребей тәкі олы бұт өріне кейреле қайылыр. Маны күйдасы да хеджалар, олы да сүйдалар бұл. Келерге бара керей бұға бұл есін сәні көрінірі үрдік түрдік. Маны тардыған тағы сәрі аны пары ес бұт. Бұл ұн 5 сүрбі бін өтелеға 5 мәғ Уана саамай сүрінеге мана туалет суақ. Қая-қая бағаран сірге аң басан туалет тұтылуақта. Чаана ге болын, опсай туақ болын. Оны жібір аңы үрейін бұғы болы тұрар. Оны көрін бұ кір қақ бұғы. Туалет суақ бұ. Әргетші барыса бұ мұсар бұқ. Атын сонларға сұққы егер республикаға өсі 6-19 кейі коронавирус табыта білінді бұтығынан суал штап етінірір. Жүкузкайға 33, мәне қаңғылысқа 10, алданғы 9, таттаға 7 кейі ғарыдды. Онтың үйе әбілуге Ленскайға 3, қаңғылысқа чүрапчыға 2-лі түген білетінді. Сұтылы бұд жоны күтті 6 спыттары бұғардылар. Брифинг кәмегер суал штап салай ачытын солбы ачы Ольга Балапкина ортақ алмалуын арғақтағы тәйлегер өскәбіт балығынены бұғарды. На настоящий момент никакой ковидной угрозы в селе Арагатах нет, то есть совершенно спокойно. Люди могут продолжать свой нормальный ритм жизни, но с соблюдением санитарно-эпидемиологических требований. Манитенге Ольга Балапкина, Республика Тяга, перинатальный кейін туғынан әтті. Перинатальный центр построен таким образом, что в нем есть современная инфекционная палата, которая позволяет отделять здоровых мамочек от больных. Сегодня у нас нет никаких осложнений, связанных с мамочками, которые, значит, являются беременными и, соответственно, с их, значит, их ребятишками. Поэтому всех, кто родились в последнее время, конечно же, с рождением детей, и им только здоровье. Ну а если ковид немного, значит, отсрачивает, что мамочка приедет домой чуть-чуть попозже, ну что, сегодня такая ситуация, и, в общем-то, это вирус, с которым нам нужно привыкать жить. Онтон үйе білі ұлғығары ұлжыбыт жонақсаны әлбән осқолалар оны ұйаннар балағаныын сүрбет үрдіс күнігердері дистанционы неманан үләлектірі. Мандық бұғарыны ұлыс соғалышта балынна ордық үйерақ әйгетін үләйттірі. Коронавирус татылар ден ұлыстағы үйерақ управлене тұғар етінерділер.
Меня хангалас балактагар чаханая кахайство белемнебит сюрбе тюр тонна кыстыр отой бүтінню умайда ботунан сюрбе бесылгы үзбек гыны торохтагдылар. Бастан утау юр бахарматта селенетегер умаян салгы балактагтагар бар дойду денсиргетиен от уакка болжанна. Олохтан жану отокытта кахызды күндері доқсуалылар кенлер этеллерінен от умуллы бут курдук болар оны күйжуен тақсырабит. Лабықтанынан баран бұқатынды көстубет ах бұға қолуын тақсыбыт қоромню сүй сүрбет үнші солкобай көтенгі хәр. Агу дойдын хәлеген селгер отор тұрубыт барын табы жаналасқа манна балықта бөлеген жана оққа кыстык отта оттулар кыстыққа бәлін әуіт ағыз отторын уаттуран оттур қодуғаны оттурын бардын ылла харбы төмелін аны кәметті кәмерді тұрар. Мы келен туханнах специалистер эленни гыданерлер. Табилетан яханада быйыл Аллах тега астыбатын өттүнән оттоһуңга элбах мәһиддери көрүштүбүт. Артык тагына түшпөккә Куран жыл болла аңкада турда бу ласты осыбын оттоһутын дингинен үйнөрүн үйнө даганы үтәтәмүт. Тугуда го калан калдыбыт. Сонун салгыбын агаяқ доқуаттағы алолықтырын тағымын үрдеделілергер социальный контракт бала чолохан көмелеғ. Сударыстыбаттын маңның мере қазды қайысқалақ аныкелер сылтын социальный сөбілен ананар көріңе әлбеға бұтуынан Екатерина Амоса басырдыдар. Бурдук сиксилден тесте мәһеллен уата тедите барбакка мөрүнелеген олоктоктуро сахалеп пескетин амсаяр болулар. Асчит Ирина Осипова бекернете мелжи миннеге сытынандыргыяр. Сорогор изюмнах кекс оңорор, ардыгар барганялах рулет пирог бугарар. Жон ыйталар болан коржыгы булочканы быспакка астыр. Жогуз бекернене Осиповтар телгелергер туттубуттар социальный сөбүлен үбүнен тесте мәһиери ите не охтору латан жекерген жарыга табылыбыт. Оғларым карандахтарына торт астырыды. Онтон аяқкен булышкен жебер астысты мағағына итчен тұттырырыды. Онтон да сылтан бағалақ папа бұд навай бизнесті істі арен бен жарықтан ден идея берен. Мағағынлар бұдыттан заказыла бұд. Себейді разы бұғара аттағыны. Үллән бүттім нағыны итчебет. Осиповтар курдук бысылга республикага түет тыгынчакеи социальный сөбүлөң түэристем. Договор быгытынан үз кайыскага үбүнөн көмө бериллер, хаайство теринерге үйнеи олордорго иккиинен бээс уолун солоохуңа диен. Үксүн Пархмакырскай пекарине иистенер уанар сири терини болар. Маны серге олох уустук балыгынытан таксыйга диен суспа кайыска бар. Платоновтар икки кыралара уяңы сылжаллар, икки лоханара үйрнечилер. Социальный контракты жекерген түерсен тустақ көменен күннеағы қалғаларын толын уақтыра. Ағайықты документ қомыңызлар әбіт түрген. Құмай бұн қомы оққан үйден берен тұттар бұдым, зәйвілейін ебін. Әнді көменен оралары шүгі, әлбе қолақ жоңға туғалақ бағай. Олақ жақ ұстық балығынеттан төлірверге дейін көмі жие үрмөнігер әмкі томқы асқа-таңасқа көрілілер. Сумата ортутынан уан ағыстығынчы болар. Онуға әйіл федеральный қағанаттан үп әбілден социальный контракт исқуғына кенген әлбен беректе. Олқырдық үлі көрдәгінігер ұлқын балқымты орылуаға мұнда профессиональный образование өттігер, онына стажировка өттігер, әбе направлениялар көрілдіңдер. Олығы жағы терінерге социальный сөбілен керек болбыт ұялы әлбәқ. Маныға біліне балығынянан саяпқалары электронный портал нүңе ұлалылар. Екатерина Мостова, Ольга Шиплева, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Бүгін Саха Национальная библиотеката түрітті митет оғын 5 сылын толла. Саха сірін самай бөдің библиотекатын фондатығыр бастан ұта сүрбе 4 тұйынша кенеге бары. Онтон күн бүгін 1 миллион 600 кенеге сұрынал қағыт онында атын тағары қараллансыдыр. Үбілейді асыл тәрілті 90 елі ақкөрсір есейлі келер материалға. Лоб курдук тогон 5 сылан рад түгер бүгін Саха ССР Народный комиссардырын себете Национальная библиотеканы түріктүр туынан урақта арбыда. Онтын ала библиотека қазды көліне Саха ССР Народный комиссардырын себете били бейге болын күн бүгінге дейри тағарылақтық үрелен қамсан келді.
Билигин тәлілті фондатығар 1 миллион 600 кенеге бар. Манытенге 4 сылтын бәттіғ, библиотека электронай неманан көқтөғдік үлелән сағылабыды. Электронай тейікке билингеде 4-дің тұйыншытын тақса материалы бұл оқысып. Өскөтін ағатшы манын адыер материалын бұл батағына анан сықастыр көқтақ. Очытығыр библиотека үлегеде ол кенегені бұлан сканердан электронай тейікке ұғыр. Бұрын сылықытта тәңдан көрдіға бұл электронный библиотеканың төрбәк ет ұттары дедіға. Бұрын түйсіз түйінші көрдіғы кейі кейлер электронный библиотекаға бұл бұл сылыңарғар болтырам әлі. Олен бұл өбіттен тұқылақ болды ден, мұны тағырлақ болды енде қойып. Итіне сәрге Атырбыт Пушкинкаға қырайы өретер научный чинчер онына электронны еңе салата, седақ кенеге фондата онына абонемент сетейлі аты күлелер. Чолан абонементің сылата 2-3 түйінші саңа кенеге әбілі тұрыр. Манна мие ағатшы баға саната бартау чоттанар. Нейлені сақағынан іспейе көңі холлан фонда сылтан сыл қанған ер. Күмаға кенеге хембер актуалны. Хембер жонлар имені кенеге, даже бір кенеге ғытын дейбі көрді қыландар, кенегені листайдан алдын өлілдер. Бұлырын сақасыры Россиярдың самай ағыр регион болбыда. Маннан ұчы ұлу поэт Александр Пушкин атынан Саха Национальная библиотеката сүнккенің өлеғ. Ол күрдік тәлілті әдер коллектива үгіз проекторы олық көкелерір. Читайым все библиан ұч, саңа түрі әбіт оғылырған Аллах книжная приданая, оны датын тұсқол үгіз кей болғым тұтынтардыр. Итіне тағынан библиотека Петербурга бар Кунс камераны онына Миклуха Маклай атынан антропология институтын күттөлілер. Сылғы библиотекаға ортотынан түрдің сәттетігіншітін тақса ағач сылжыр. Білген пандемияда кемегер ағар балаған үлетін тоқтап бұд. Үбілуеді ақсыл чәрчетінен коллектив Берсатору библиотека ұрыққы директора Николай Грибановской бүйгінар ие онына ұлыстарынан сылжын республика күнін ұтыға. Елизавета Василева, Семен Семенов, Саха телевидение, Чукусской. Бүгін сақанар отын сұрияатшыда социалистической үлі героя үс музей тұттар бұт ұлаған үңілің Дмитрий Коландович Сивцев сұрын ұмалылан түрі бүті 114 сыла. Бүгінге сөпті бәндерін әтік көлі ағытта атта литературная юлур жүйіндер музейге жоғын түген тос қойды Жанны Бурмистрова салғыр. Олыс оттомноқтық чоғылучы көрін олырыр қырачан ол оғаметтіретінен бүгін соғучу музей коллекцията қаңата. Нұродыны құдығынек Иван Васильевич Попов, қыра ола Иван Попов білді көстерік бір басты көлетін депутат Сергей Слепсов ағылан тұттарда. Қартығынаға Дария Петр Қатылық автора басты қоғылыры Степа сағын толарик сылжан рұхыдан мұд. Бұ ұмнуға қалан қалбытайымнені Қатылық автор қыра қыстыра Анна әріге ампартан бұл бұд. Бұ Анна оны Михаил Немарийынлар ампардарын көтірі әжденлер. Бұлан ол бұтқарттың олар. Оны мейгінің ғаранлар, кем Лариса Александровна, Сарғылана Семеновна болан мұтты емет. Бұқарттың оны меға қаятылар, тұттардылар. Оны ұлық музейге жәңген ресторациятығыр ең көмілігін тұранған кемеға музейгер, қадайы музейгер жән тұттарден сұрудақтатылар. Оғы түрөбіт сылынан сірдеттәққа қарттығына тұғыншы 910 сыллаққы сұрылды бұд. Өтчілірге Иван Попов 16 сағығар сылжыр оғы кейім. Поповтар онына қатылық афтар аймақты жон, оның күрік алтығар қардарыда ғылжыттағар әбеттер. Әдір керген нелер күндіттен күнді бастақы оғылырын маңытық таңынларан анан рұйда футболықтырын сөп. Оғы қомы Оғымыз сүйінің үрді ақ жоқ әдіп берер, тұта әндер қырасқатын жүйіне барта бар. Оманық бұларғы әтергілі оригинал ден үшіл өттәққа үлілер олық сәдіқтір. Оны бейіға бұл маңық біліктәмет қарттығынаны әтергілі сұй ұңқұдық тұтамыт реставрациялатан музей бұд бір бар соқ күнді экспоната болуы ден бағалақ бұд. Қартығына ұжуыр ұрғыжуд Поповтар галерияларын цитарияға. Саға сарына сұрыным олон күн сүрін көрбіт күне маңнығы долғы тұлағы жоғын түгені тос қойды. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саға телевидениеті, Татта. Соның мұт әтеніне қанығызғы ферге көрсе қадері.